Nyob zoo rau ib tsoom nam rhawv sawv daws, kuv los qhia txog xuab moos peb rhawv nyob rau Forex na. Nyob rau hauv no mas nws muaj peb xuab moos na yom, qhov tseem ceeb na yom. Ces nyob rau Asia ntawm no no mas nws yuav muaj Sydney, Tokyo na, tab sis Sydney thiab Tokyo no mas nws yuav nyob rau Asia thiab, ces peb cia muab cav kiag rau Asia xwb tau na. Ces nws muaj Asia, London, New York na. Ces uas peb pais saib hais tias nyob rau Asia thiab London thiab New York no ne, es nws yog xuab moos twg thiaj li uas muaj ua luj ntau thiab. Asia ne, thaum tsawg moos txog tsawg moos thiab uas New York los yog London no tsawg moos txog tsawg moos, peb thiaj li xam maj yuav uas has tau ceem vab coj los kuv xwb kaum qhais thaum ntawd thiab peb thiaj paub tias London ne nws nyiam nce los nyiam nqis thiab thaum Asia nws zoo no lawm, London nws yuav nqis los nws yuav nce no yom, kom peb pom pwb hnub kas tias dej nws kheev ua li cas los mus peb thiaj li xam maj yuav kuv xwb kaum qhais los tias van order tau na. Ok, ces uas nws yog tus indicator na, nws muaj tus indicator los qhia tias ok tam sim no yog London, tam sim no yog New York, tam sim no Asia na. Ces thaum peb nyob rau hauv tab laj no yog peb pais taus saum uas indicator saum no na. Ces tus kuv hais ntawd ces yog tus thib ntawm no, yog koj mus sau lub npe no yom, sau lub npe no tau ces koj mus nias lub maim daus dawb no kom nws nyob rau qhov no tas li koj thiaj tsis laib mus sau tas li na. Ces uas kuv nias rau na. Ok, ces peb yuav pom qhov no na, peb yuav pom hais tias nws muaj Asia, London, New York qhov no. Ok, ces ntawm no nws muaj tus indicator na yom, ces yog hais tias Asia no mas xuaj thaum uas sawv ntxov pab mas li 8 moos txog 10 moos pab mas ntawd na yom, los yog tias 11 moos los yog tias uas 10 moos ntawd. Ces uas London no mas 2 moos ham 4 moos li yom, New York no ces kuj yog 5 6 moos ntawd na. Ces uas yog peb cwj xuab moos no los tau yom, yog peb tsis cwj ces peb muab kiag tus indicator coj los tso no xwb ces peb yeej paub tias ok tam sim no yog nyob rau xuab moos Asia, tam sim nyob rau xuab moos London, tam sim no nyob rau xuab moos New York na, ces peb xam maj kuv xwb kaum qhais thiab mas xam maj has ceem vab hais tias yog Asia nws tuaj li no ne, London nws yuav ua li cas, los tias London thaum nyob no ne, New York yuav ua li cas thiab yog tag xuab moos New York ne, Asia yuav ua li cas thiab ne, ces kom peb nkag siab no na. Ces peb siv tus indicator no tau na, nws xam maj qhia tau tias ok London los tias New York, Asia nyob rau xuab moos twg na. Ok, ces nws tsis muaj ntau, Asia tag ces London, New York tag ces rov qab toj Asia xwb, nws khiav khiav mus los na, nws tsis muaj qhov uas yuav toj qhov chaw tshiab na yom, nws tsuas muaj mus vias peb lub xuab moos no xwb na, peb lub uas sij hawm trade no xwb na. Ok, ces uas raws thib kuv xwb xav thiab kuv trade los mus tas li lawm no mas nyob rau Asia no mas tej thaum nws thiaj muaj volume ntau xwb na, feem ntau mas nws tsis tshua muaj volume yom, feem ntau nws yuav sideways ntau xwb, sideways ntau xwb na, ces qhov nws yuav nce siab siab thiab nqis tob tob no mas nws yeej muaj thiab, tiam sis ho qhab tias muaj tsawg tsawv na, ces nyob rau London thiab New York no mas nws muaj volume ntau na, muaj volume ntau ces yog tias peb yuav trade ces peb siv sij hawm los peb yuav tsom sij hawm trade thaum uas nws yog London thiab New York option ok na. Ces tus indicator ntawm no ces uas koj pais sau li qhov kuv hais no yom, sau no xwb los yeej tawm na, yeej tawm ces peb mam tiv rau ces nws yeej tawm no ces thaum twg yog peb tsis saib lawm tias peb yuav siv tus tshiab no ces peb mam li nias lub qhov muag pib ntawm no xwb los yeej tau, ho yog peb nias qhov lwv ntawm no yeej tau na. Ok, ces uas xam lab kas trade nyob rau Forex no mas nws muaj peb xuab moos tseem ceeb na yom, los rau peb trade thiab, ces peb yuav trade rau London no nkaus xwb los yeej tau na, peb yuav trade New York no nkaus xwb los yeej tau na, ho Asia no tsis trade li los kav liam, peb yuav vam phem tias ok, kuv mas kuv nyiam trade nyob rau uas xuab moos Asia, kuv mas ho nyiam trade nyob rau xuab moos London, kuv ho nyiam trade nyob rau xuab moos New York, ces peb vam phem tias ok, kuv tos kom txog xuab moos New York mam trade xwb. Rau qhov tias New York mas nws muaj phwj tij kam ua li no li no, London mas nws muaj phwj tij kam yuav ua li no no na, ces kom peb nkag siab qhov no thiab no ces ok. Daim video no kuv los qhia txog vib thi peb uas muab tus indicator pawj los qhia hais tias tam sim no yog xuab moos Asia, London, New York qhov no na. Ces tseem muaj ntau ntau qhov kuv yuav los qhia thiab, kuv yuav qhia no ntej na, ces yog leej twg xav paub dab tsi thiab uas xav kawm los kuj kos like, kos share, kos tiv tam pais kom phwj tias kuv tso daim tshiab peb tau los xub xav thiab tau los kawm ua ke thiab koj tau pom tas li na. Ok, ces pab kos like kos share phwj pes kam las cai kom kuv muaj siab los qhia thiab update khon hub rau peb sawv daws tau kawm mus tas li na.